Et bonjour à tous, c'est RCDF, je suis content de vous retrouver aujourd'hui dans cette nouvelle vidéo. Voilà, donc je me retrouve ici au club RCC donc du Chauffour à Guy-les-Piétons. Donc je suis venu passer une petite journée avec différents, donc j'ai des abonnés de la chaîne bien sûr qui sont ici. Et voilà, on a les différentes voitures, donc je vais vous montrer. Voilà, donc vous reconnaissez, tu me filmes avec, hein, ma chérie? Ok. Voilà, donc ici on a deux Sherpas qui sont déjà ici. Donc vous voyez la mienne aussi qui est là. On a une Defender qui est ici. Donc on va faire une petite journée crawler. Après je vais vous montrer ici sur donc la table. Tu me suis hein mon cœur? Voilà, donc c'est la petite qui est en train de filmer la vidéo. Donc voilà, je vous montre mon dernier, donc la remorque que vous avez déjà vue. Vous avez eu l'occasion de voir sur la chaîne, bien sûr, la remorque qui est là. Vous avez notre Defender qui se trouve ici. Et alors, viens par ici, mon cœur. Et alors, je suis venu avec le camion, puisqu'ici, on a une piste pour les camions. Voilà, donc on va rouler tout doucement un petit peu. Et on se retrouve, bien sûr, dans la vidéo. Allez, je vous laisse ici. Je vous dis... Je suis avec la TRS 4 hein, comme vous avez vu. Hein. Donc ici moi je roule en LIHV 4400. Donc toujours avec la lipo sur l'avant puisque j'ai un meilleur rendu avec la lipo sur l'avant. Hein. Et on est toujours avec le Fusion, le 1800 kV bien sûr. Hein. Voilà, je vous laisse ici. La petite elle continue à filmer le reste du trajet. Et on roule toute la journée et vous aurez le compte rendu bien sûr de la vidéo.
vidéo et de vous abonner. Donc ciao ciao.